كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ТкъайесналгӀа гӀиллакх дуьйцуш шайх Ӏабдул-Фаттахь бах. Деца, ненаца дика хилар дуьйцуш долу гӀиллакх ду хӀара хӀинца дуьйцуш дерг цо. راع الأدب مع أبيك وأمك أتم المراعاة. Хьайн деца а, хьайн ненаца а гӀиллакхе хила хьо, хьайн деца а, хьайн ненаца а долу гӀиллакх ларде ахь кхоччуш долчу лардарца. ЧӀогӀа ларде ахь хьайн деца а, ненаца а гӀиллакхе хилар. فإنهما أحق الناس منك بذلك. Бакъдолуш и шиъ ахь шайца и гӀиллакх кхоччуш лело уггар хьакъ долуш болу. Уггар хьакъ долуш долу шиъ ду хьуна и шиъ. Адамашна юкъахь а, нахана юкъахь а уггар чӀогӀа хьакъ долуш, уггар чӀогӀа ахь шайца и гӀиллакх лардан дезаш болчу нахах уггар чӀогӀа долу шиъ иза хьан да-нана а ду хьуна. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال. Цхьа стаг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, цо Делан Элчане аьлла хилла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан Элча, من أحق الناس بحسن الصحبة مني؟ Ас шайца сайн дахарехь а, сайн леларехь а уггар со дика хила везаш берш муьлш бу? Уггар со шайца дика хила везаш болу адамашна юкъера уггар со шайца дика хила безаш берш муьлш бу аьлла дийцахь суна аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хилла. قال, пайхамар цунна тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла хилла: أمك. Хьан нана ю иза аьлла цо. Уггар чӀогӀа хьо шеца дика хила везаш верг, уггар чӀогӀа хьакъ долуш верг шеца дика хила, иза хьан нана ю аьлла. ثم أمك, тӀаккха а хьан нана ю иза аьлла шолгӀа. ثم أمك, тӀаккха а хьан нана ю иза аьлла. Кхозза а хьан нана ю иза. Дуьххьарлерниг, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг хьан нана ю хьуна аьлла цо. ثم أبوك, тӀаккха хьан да ву хьуна аьлла цо. ДоьалгӀачу даржехь вогӀуш хьан да ву хьуна. ثم أدناك أدناك. ТӀаккха цул тӀаьхьа цаьршиннал тӀаьхьа верг хьуна. Гергарлонца цаьршиннал уггар гергара верг, тӀаккха иштта вахь верг, иштта вахь верг, иштта ву хьуна аьлла цо. Йиша, ваша, деваша, дейиша, ненийша, иштта дӀабохуш бу уьш, кхидӀа вешин кӀант. Иштта уьш хьайн гергарлонца герга хиларе терра, оцу ден уггар хьалха кхозза нана ю, тӀаккха да ву, тӀаккха цаьршиннал тӀаьхьа кхидӀа бохуш болу гергарнаш бу, йишай, вашай, дейишай, девашай, иштта кхидӀа берш. رواه البخاري ومسلم. И хьадис имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду. وحدث هشام بن عروة عن أبيه أن أبا هريرة رضي الله عنه رأى رجلا يمشي بين يدي رجل. ХӀишам ибн Ӏурва цӀе йолуш волчу Ӏелам стага шен дегара схьа, Ӏурватера схьа, дийцина, Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь, Абу ХӀурайратана, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь цхьа стаг гина хиллера аьлла, кхечу стагана хьалхаваьлла воьдуш. Цунна хьалхаваьлла воьдуш цхьа стаг гина хиллера цунна аьлла. فقال له: ما هذا منك؟ Цу Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, хаьттинера цу стаге тӀаккха. ХӀара хӀун гергарло долуш, хӀун юкъаметтиг йолуш ву хьоьца аьлла. ХӀинца хьуна тӀаьхьахӀоьттина вогӀуш верг вуй иза, хӀун ю шу шинна юкъахь йолу юкъаметтиг? ХӀун гергарло долуш ву шу шиъ, мила ву шу шиъ вовший аьлла, хаьттина хиллера цо цуьнга. قال: أبي, цо иза шен да ву аьлла, жоп делира цуьнга. قال, тӀаккха Абу ХӀурайрас элира цуьнга, Дела реза хуьлда цунна: فلا تمش بين يديه, делахь цунна хьалхавалий, цул хьалха дӀа ма гӀо хьо, элира цо цуьнга. ولا تجلس حتى يجلس, иза вахьа хаалц вахьа а ма хаа хьо, элира цо цуьнга. ولا تدعه باسمه, цуьнан цӀарца цуьнга кхайкха а ма кхайкха хьо, элира цо цуьнга. Абу ХӀурайратана, Дела реза хуьлда цунна, цхьа стаг гина хилла, кхечу стагана хьалхаваьлла воьдуш. ТӀаккха цо хаьттина цуьнга: хӀун юкъаметтиг йолуш ву и? ХӀун юкъаметтиг йолуш ву хьоьца и? ХӀун ду шу шинна юкъахь долу гергарло? Мила ву хьан иза аьлла, шега цо хаьттина Абу ХӀурайрас цуьнга, вукхо тӀаккха и шен да ву аьлча, кхо хӀума аьлла цуьнга Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна. И хьайн да хилча, делахь цул хьалхавалий дӀа а ма гӀо хьо аьлла цо. Цул хьалхавалий ма гӀо хьо, тӀаьхьахӀоьттина гӀо хьо аьлла. Жимма хьалха вай дийцира-кх тӀаккха, хьо хьайн, айхьа вазвеш, айхьа лоруш, айхьа сий деш волчу стагаца дӀавоьдуш хилча муха веза аьлла долу Ӏелам стага Къади Абу ЯӀлас дийцинарг дийцира вай аьлларг, аьтту агӀор дӀагӀо, жимма тӀаьхьависна а волуш аьлла. Иштта дӀаваха веза, деца хилча тӀаккха. Цунна хьалхавалий дӀа а ма гӀо хьо аьлла. Хьайн дена хьалха а ма вала бах Абу ХӀурайрас цуьнга. Хьайн да вахьа хаалц вахьа а ма хаа бах. Цхьаьний, шу цхьаьна долчу меттехьа, шаьш цхьаьна волчу меттехьа, хьайн да вахьа хаалц вахьа а ма хаа бах цо цуьнга. Цуьнан цӀарца цуьнга кхайкха а ма кхайкха бах. ЦӀе а йоккхуш, ден цӀе а йоккхуш, цуьнга кхайкха а ма кхайкха аьлла цо. Уьш хаза гӀиллакхаш ду уьш, вай тахана ваьшна юкъахь лелош долу гӀиллакхаш ду уьш. ТӀаккха хӀара ден цӀе яккхар бохуш долу гӀиллакх, ден цӀе ца яккхар бохуш долу гӀиллакх, иза жима кӀезиг лелош ду, иза жима кӀезиг девзаш ду. Вуьшта иза лело дезаш, юкъахь даржо дезаш гӀиллакх ду иза. Деца, де я нена цӀе ца яккхар. И хӀинца Абу ХӀурайрас аьлла долу и дешнаш, رواه البخاري في الأدب المفرد وعبد الرزاق في مصنفه واللفظ له. И дешнаш имам Бухарис дийцина ду Ал-Адабул Муфрад олуш долчу жайни тӀехь. ГӀиллакх луьйцуш долу жайна ду иза, цо хьадисаш язъеш язйина долу. ТӀаккха имам Ӏабдурраззакъа а дийцина ду иза шен Ал-Мусаннаф олуш долчу хьадисаш шай, пайхамар асхьабашкарай, табиӀунашкарай даьхкина долу дийцарш дуьйцуш язйина жайна ду Мусаннаф олуш, Ал-Мусаннаф олуш. Цу тӀехь имам Ӏабдурраззакъа а дийцина ду иза. ХӀинца вай далийна долу дешнаш оцу имам Ӏабдурраззакъа оцу Мусаннаф тӀехь дийцина дерш ду. И боху хуьлу тӀаккха имам Бухарис Ал-Адабул Муфрад тӀехь дийцина дерш цхьа кхин дешнаш хуьлу маьӀна уьззу а долуш. МаьӀна уьззу а долуш, кхин дешнаш. واللفظ له аьлчи, делахь кхин къастам болуш хуьлу тӀаккха оцу дешнашна юкъахь. Шимма-кхаьмма дийцина и маьӀна долуш долу и дийцар. Делахь дешнашна юкъахь тайп-тайпана дийцина ду иза. МаьӀна цхьаъ ду цуьнан. وحكى ابن وهب أن الإمام عبد الرحمن بن القاسم العتقي المصري، تلميذ الإمام مالك بن أنس، المولود سنة 132 والمتوفى سنة 191، رحمه الله تعالى. Имам Ибн Вахб бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, дешна стаг хилла, цо дийцина. Имам Ӏабдуррахьман, Мисрера хилла а волуш, Миср олуш болчу махкара, Египтера хилла а волуш, имам Малика мазхаб да, Малики мазхаб да волчу имам Малик мутаӀелим хилла волуш, цуьнца дешна хилла волу воккха Ӏелам стаг хилла ву иза, имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасим олуш, цӀе йолуш. Цунах и имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасим, шейх Ӏабдул-Фаттахь ма-аллара, иза 132-чу шарахь вина ву иза хӀижрат терахьца, 191-чу шарахь кхелхина а ву иза, и имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасим. Цунах лаьцна дийцина оцу имам Ибн Вахба. Дала къинхетам бойла цаьршиннах шиннех а. أنه كان يقرأ عليه الموطأ. Цхьана дийнахь оцу имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасимна имам Малик яздина долу Ал-Муваттаъ олуш долу хьадиси жайна доьшуш хиллера цунна хьалха. Иза Ӏелам стаг ву, и имам Маликера и Ал-Муваттаъ жайна дуьйцуш ву иза кхечарна. И Ӏамийна цо имам Маликца, тӀаккха цул тӀаьхьа кхечарна и дӀахьоьхуш ву иза, и Ал-Муваттаъ олуш долу хьадиси жайна ду иза имам Малик. И дӀахьоьхуш хиллера иза цхьана дийнахь. إذ قام قياما طويلا ثم جلس. ТӀаккха хьала а гӀаьттина, хьоьхучу хенахь хиъна Ӏаш хилла иза, и хьоьхуш Ӏаш воллушехь хьала а гӀаьттина, дуккха ирахь хӀоьттина а Ӏийна, тӀаккха ваха хиъна хилла иза. ХӀокхунна хьалха мутаӀеламаш доьшуш и важа жайна а долуш. فقيل له في ذلك, тӀаккха хаьттина хилла цуьнга, цунах лаьцна аьлла хилла цуьнга цара, и хӀунда дира ахь, и хӀун дара ахь динарг аьлла. Дуккха а хьалагӀаьттина а Ӏийна, тӀаккха ваха хиира хьо аьлла. فقال, цо жоп делла тӀаккха, оцу имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасима жоп делла: نزلت أمي تسأل حاجة. Сан нана ваха йоьссинера шен хӀусам чуьра, лекха тӀера ваха а йоьссина, цхьа хӀума хатта ваха йоьссинера иза цхьаьнга. فقامت وقمت لقيامها. Иза ваха юссучу хенахь хьалагӀаьттинера иза. Шен чуьра ара йолчу хенахь, ша хиъна Ӏаш йолчуьра хьала ма гӀаьттина иза. فقامت боху, и хьалагӀаьттинера иза тӀаккха, فقمت لقيامها, и хьалагӀаттарна хьалагӀаьттинера со. И хьалагӀаьттина дела, хьалагӀаьттинера со. ХӀокхо гойтуш дерг тӀаккха и цо хьоьхуш йолу меттиг, хӀокхунна цӀахь, хӀокхунна хӀусамехь хилла иза и меттиг. ХӀокхо и жайна дӀахьоьхуш йолу меттиг. ТӀаккха и шен нана цхьа хӀума хатта ваха юссуш лекха тӀера делахь, иза чуьра ара йолчу хенахь цунна тидам бина, и хьалагӀаьттичи, тӀаккха хӀара а хьалагӀаьттина хилла, цуьнан лераман, оцу шен ненан лераман. فلما صعدت جلست. ТӀаккха иза хьала а яьлла, шен чу юха дӀаяхчи, ваха хиира ша аьлла цо. И цхьа хӀума хатта араяьллачу хенахь, и ирахь лаьтташ хиларна хьалагӀаьттира ша, жайна дӀахьоьхуш ву хӀара. ТӀаккха иза шен чу хьала а яьлла, юха оцу чу дӀаяхчи, шен паргӀат яьлча иза тӀаккха ирахь йоцучу хенахь, тӀаккха ваха хиира ша аьлла цо. Шен ненан лераман хьалагӀаьттинера ша, иза ваха хиъча, ваха хиира ша аьлла цо. И дийцар имам Ибн Вахба, имам Малика мутаӀелим хилла волуш волу, Ӏабдуррахьман ибн Къасим цӀе йолуш волу воккхачу Ӏелам стагера дийцина ду цо иза, цо дина хиллера аьлла. وقال التابعي الجليل طاووس بن كيسان. Сийлахь чӀогӀа сий долуш волуш, сийлахь волуш хилла волчу асхьабашкара Ӏилма хьаэцна, асхьабашкара Ӏилма Ӏамийна, асхьабашца цхьаьна хан яьккхина волу Ӏелам стага, имама ТӀавус, Кайсана кӀанта ТӀавус цӀе йолуш чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хилла хьалха. Цо аьлла, оцу ТӀавус аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «إن من السنة أن يوقر أربعة». Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах ду. Суннатах бохург ду, цуьнан некъах ду бохург ду иза, цуьнан гӀиллакхах ду, цуьнах ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долчу хӀуманах ду, цуьнан некъах ду бохург ду, суннат бохург кхузахь некъ боху маьӀна хуьлу. Бакъдолуш аьлла имам ТӀавуса, Дала къинхетам бойла цунах, суннатах ду виъ стеган лерам бар. العالم, Ӏелам стеган лерам бар а, وذو الشيبة, къежвелла волчу стеган, къежвеллачун лерам бар а, хуьлийла и стаг я зуда. والسلطان, паччахьан лерам бар а, куьйгалхочун лерам бар а, والوالد, ден лерам бар а. Валид аьлча кхузахь нана а юкъа а тарло. Ден, ненан лерам бар а. وإن من الجفاء أن يدعو الرجل أباه باسمه. Шога хиларх, кӀоршаме хиларх ду, аьлла тӀаккха цо, адамо я стага шен дега цуьнан цӀарца кхайкхар. Шен ден цӀе, масала, Ахьмад елахь, Ахьмад аьлла шен дега цо кхайкхар, цуьнан цӀе а йоккхуш. Бер ву, я кӀанта, я йоӀа шен дега кхайкхар иза кӀоршаме хиларх, шога хиларх ду. И кӀоршаме хилар я шога хилар бохуш дерг цхьана кхечу хьадисехь деана ду иза, эхь доцуш хиларра, вон мотт лебеш хиларра, кӀоршаме хиларх, шога хиларх ду, ткъа и кӀоршаме хилар, шога хилар жоьжахатехь ду аьлла. Эхь хеташ хиларра, шен мотт вочу къамелах, боьхачу къамелах ларбарра ийманах ду, ийман ялсаманехь ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эхь ца хеташ хиларра, и шен мотт боьхачу хӀуманах, боьхачу къамелах лар ца беш, боьха къамел деш хиларра, и шогаллех, кӀоршамаллех ду иза, и кӀоршамалла жоьжахатехь ду аьлла. И бохург, и кӀоршамалла жоьжахате вуьгучу бахьанех ю, цу тӀе кхачочу некъех ду иза, ийман иза ялсамане вуьгучу некъех, ялсамане кхачочу некъех ду иза. Цундела боху и имам ТӀавус кхузахь, кӀоршамаллех, шога хиларх ду стага шен дега кхайкхар цуьнан цӀарца, цӀе а йоккхуш шен дега кхайкхар. Цундела иза дика лоруш дац, и шен ден цӀе а йоккхуш шен дега кхайкхар дика лоруш хӀума дац.